توفيق أضاء حياتي في هدي. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kinayah. Apa itu al-kinayah? Uslubun, gaya bahasa, yudhkaru fihi, yang di dalam gaya bahasa tersebut, yudhkaru, disebutkan, lafzun, suatu lafaz, yadullu, yang menunjukkan, ala maknas, terhadap suatu makna, ghairu mubashir, tanpa secara langsung. Punya mimpi masuk IDAT LIPIA? AOS Academy buka kelas persiapan IDAT, sudah membantu puluhan siswa lolos ke IDAT LIPIA. Ada 1.200 soal latihan, sampai 96 video pembelajaran, dan dibimbing langsung mahasiswa syariah LIPIA. Pendaftaran gratis, hanya 15 kursi tersedia. Segera daftar di AOS Academy atau hubungi 0851 1750 5508. Fulanun tawilul yadi. Si fulan tawil, panjang tangannya. Nah, ini ingin mengungkapkan satu makna, yaitu karimun, dermawan. Tapi tidak ingin menyebutkan kata karim tersebut secara langsung, sehingga lafaz tawil yadi ini menggantikan kata karim tersebut. Halil maksud, apakah yang dimaksud anna yadahu, bahwa tangan si fulan ini tawilatan fi'lan, benar-benar panjang? La, tidak. Al maksud annahu karimun, maksudnya adalah dia adalah orang yang dermawan, kathirul ata, sering memberi. Idzan, jadi, dzukirat sifatun, disebutkan sebuah sifat, tadullu alal karam, yang menunjukkan terhadap kedermawanannya, min ghairi, tanpa harus, an yudhkaro al karam, menyebutkan kedermawannya, mubasyaratan, secara langsung. قولي وكلامي من عذب معي